səhabə zarıqə füçü gənənlə zarıqə nəhəddə salih hata qadiyyətə səhabi. Həmçə bərə avi valdin ali ki. Həm nalim bir bərə avi, əmiyə bu kəvə amış bərə avi deyətxinə, nalik o bir xin avi deyə. Həm babi və dayki və həm hişyar kinə. Həm bici haç büçü ki xoğabın, ha zarıqə xoğabın. Həm bir cəmidət gərinə, sürekli həm səhvi cəmid gərinə. Həf şaradarıya məcara eykəminə bir dişti, bir dəst bəkir. Bir dəvə zarıqə xoğ hişyar bəkir. Her zarı yok haber. Mesela zarı kendi hani tu zarı kendi mesela ben zarı kendi ben saat az zarı gibi falan akın persiyan ak. Gelin bir persiyanı bakın. Acaba zarı gibi küde çiğne, çikirine, küdeine. Gelik en az ne ev malvatı nizki abi her küçük yok haber. Her zarı yok haber. Baza sali davi per per bir af af gel bir beşe zarı ki usul edip dedim. Abi ne dedim? Petir büyerin xalqandır için. Basali davi hep petir için. Bizim başkanımızın verdiği görevleri getirerek İstatkı iş yerindeki giren çocukları çıkarmak, sesli ikazlarda bulunmak, sessiz akalar duymamaktan dolayı zabıta ekiplerine çağırmak. Bizim şu...